Llámame hoy, tus amigos te queremos recordar, porque ya no estás entre nosotros por siempre. Miguel Gaviste, un amigo sencillo y sin igual. Por cosas de la vida te tuviste que marchar, pero desde algún lugar del cielo tu estrella nos guiará, y en tu paraje Tacanitas jamás te olvidarán. Hola, hola, muy buenas tardes. Ahí, ¿qué le pareció? ¿Se escucha? Toda la changada. De nuestro Santiago, cada año te agradecemos a tu santuario. Muchos somos los feligreses del Rosario. Aquí yo voy a nombrar a los lugares que te quemado, Salta y también los porteños. Todos a venerarte venimos, ancianos, jóvenes y enfermos. Virgen Sagrada María, protectora de nuestra andar, Guayana, madre de los peregrinos. A la Virgen de Guachana. Hermoso tema, ¿no? Hermoso tema. A ver, ahora sí. Que bueno, ahora en el 30 de julio se está festejando el Día de la Virgen de Guachana, allá en los montes santiagueños, departamento Alberdi, a unos 70-80 kilómetros de Campogallo. Cáceres, Jorge Cáceres, sacando un viaje a si lo podemos, vamos a ver si
podemos encontrar la publicidad a la Virgen de Huachana. Y queda kilómetro al noreste de la Banda o de Santiago del Estero. Queda lejito, pero bueno, ojalá que arreglen el camino, ojalá que para esa fecha, pero estaba fierito, ¿no? Bueno, Pichi me decía hoy, Pichi Calzada, me decía, bueno, estoy yendo a la Virgen de Huachana. Qué lindo, qué lindo poder viajar, ¿no? A ver, vamos a parar la música nuestra. A ver, porque a ver si tenemos la invitación. Viajamos a la gran fiesta de la Virgen de Huachana, Santiago del Estero, con turismo Jorge Cáceres, microcoche cama, con un gran asado a la llegada, como siempre pasaje ida y vuelta, 17.000 pesitos, podéis ir pagando de a poco, como siempre, salimos el día de julio y después de la procesión salimos del cruce de Solano, Bursaco, Cruce Lomas, Rodríguez y Camino Negro, Marsella, Camino Negro, Eitatí, Recondo y Camino Negro, Puente La Noria, General Paz, Corobara, General Paz, Alberdi, Liniers, Panamericana 202, Panamericana y 197, Puente Garín, Escobar, rumbo a la Virgen de Huachana, Santiago del Estero. Visita de Huachana, yo te canto agradecido. Y por los pobres te pido una eterna protección. Reserva 59 56 27 42. Jorge Cáceres te lleva a la Virgen de Huachana, Santiago del Estero. Salud, Virgencita de Huachana, vivirás por siempre en mi corazón. Ahí está, ahí está la invitación para Huachana. Bueno, es el como le estoy diciendo, de ahí de Santiago, unos 300 y pico de veces. Bastante. Bueno, me van diciendo si se corta, si no se corta. Resulta que ayer me comunico con la gente de streaming y vos sabés que el desgraciado no me hacía más estos cortes y me quedé, no sé hasta qué hora, buscando que me muestre, porque me muestra un cartel, ¿no? Donde me dice bueno, que hay algo que está mal y que lo están arreglando, pero hace como 20 días, ¿no? ¿Quién anda, che? Ahí arrancamos. Hola, Debo. Mira, doña Flora, che, lo abrazo de aquí. Tengo que ir a tomar unos mates con doña Flora. No sé cuándo. A veces uno, la verdad que el tiempo es que no hacer un montón de cosas vamos a hacer. Uno es compartir con amigos y todas esas cosas que hasta ahora venimos
debiendo, ¿no? Eso de compartir o decir, che, vení, vamos a tomar unos mates y bueno, a veces andamos de aquí para allá, de aquí para allá. No, correr para no llegar a ningún lado, dice la chacarera, ¿no? Y bueno, ahí estamos saludando a doña Flora, che. Qué lindo, lindo, ¿eh? Mando un enorme abrazo. Nosotros no nos vemos, sí sabemos que nos queremos, ¿eh? Sabemos que nos apreciamos y por sobre todas las cosas nos respetamos. Bueno, ahí habíamos arrancado con dos chamamés, Rubén Santillán. ¿Quieren escuchar a otro Rubén? Rubén Castaño, Rubén Castaño, a ver, hay un montón de chamamé. Recuerdo de mi tierra, a ver. Rubén Ibáñez, los dos primeros temas, no sé si no me equivoqué. Oh, chamamé, me haces volver a mi infancia, revolcarme en los caminos, en el tiempo que fui un niño, soñaba estando despierto, de tocar un instrumento así como lo hacen tantos, ver un ranchito precario con luces de estrella y luna. No me mecí en una cuna, solo en un catre de viento, pero feliz a los cuatro vientos con mi viejita querida. Era toda mi alegría de aquellos bellos momentos. Oh, chamamé, que me escarbas hasta el alma, me haces ver entre las ramas los caminos olvidados, esos que atrás han quedado rumbeando alguna tapera, o pa' las fiestas puebleras de entre los montes llegar. Bueno, ahí estamos, ahí estamos. Bueno, espero que les guste, che. Hermosos pero ay, Supa y Guaranca, Huacharca. Ahí me hizo el cartel y yo le quiero sacar fotos porque a ver si les puedo mandar a esta gente, che. A ver si me lo arreglan de una buena vez. Ahí está, ahora sí. Bueno, ahora dentro de un rato les voy a mandar porque resulta que ya les dije, ¿no? Que ayer a la noche, después de hacer el programa, no se me cayó más, che, el sistema y bueno, pero ahora veo que sigue habiendo. A ver, uno más, vamos a compartir, porque somos compartidores. Que no. Escucha esto. Es verdad. Esto no es mentira, todo lo que dice Caroso Monjes, ¿eh? El público te está pidiendo, Caroso, volvé. Con Santiago es el sol, Caroso Monjes. El público
te pide, Caroso. Santiago, eso nos vamos. Bueno, para la gente de San Nicolás, muchas gracias. Loreto Pago, querido la pucha, ¿cómo te haces querer? Dice, querido, después de muerte. Gracias, Loreto. Gracias por tanta alegría. En algunos años nos llevamos los aplausos por jugar al fútbol, pero hoy no jugamos ni a la bolita ya. Bueno, me voy por algo que escribió un amigo para los chicos del monte, especialmente aquellos que sueñan con algún ser ingenieros, médicos, deportistas, y las obligaciones del campo los obligan a quemar carbón, a cortar postes, a cuidar animales, a arreglar cercos, y los sueños se truncan y no llegan a cristalizarlos. Gastón Salazar, el autor del poema Chango Santiagueño, para la familia Sequeira, Rubén, para vos Matilde y para los presentadores. Gracias por todo. Lo vamos con Chango. Las rotas y un sombrero viejo. Va marchando camino del tiempo. En la escuela del pago buscando una idea. Multiplico, resto, adelanto. Todo lo que me enseñan, muy fácil le diré a mi tata, quiero ser maestro. Eso es los ricos, hijo. Pensado con tiempo. Hay que ir al pueblo, comprar buena ropa, pagarse el sustento. Eso es para los ricos. Yo ya voy pa' viejo. ¿Quién cuida las cabras? ¿Quién arregla el cerco? Si al morir tu mamá quedamos los dos huérfanos, aprende de mí, que observo, que pienso, me enseña la noche, conozco el misterio, sé de dónde viene el hombre y pande nos iremos. Para las cantidades cuento con mis dedos y cuando tengo fiebre hago mis remedios y las plantas me enseñan porque las observo. Cuatro vivir, hijo. No hace quédate a mi lado que haré un buen hachero. Y criando cabritas, los días se fueron. Por tras de su tata se hizo un buen hachero. Arrasó los montes, el encanto muerto de la Serge, con leyenda, misterio. Carbón caliente escarbó entre los dedos y en la brasa de sus ojos virtió un sudor negro. Hijo de los montes, Chango Santo, pero un día cualquiera, olvidado, sereno, te hallará la muerte, camino del tiempo, entraráselo sin haber sido maestro. Caminos de tierra, entardecimientos, guardarán las horas de aquel chango lerdo
pero juran que el hombre es eterno, que nace de nuevo. Si a una escuela sin que me lo digan, yo sabré que has vuelto, hijo de los montes, Chango Santierno. Muchísimas gracias. Solo tenemos que despedirnos de esto a este su hijo que se fue y volvió cantándote, Loreto. Esto es para vos, Caroso Monjes. Qué tremendo tema, ¿no? El público te está pidiendo, Caroso, volvé. Con Santiago es el sol. Gastón Salazar, ¿no? Qué terrible descripción de lo que es la vida por ahí de los changuitos, ¿no? O por qué no, de nosotros mismos, muchos de nosotros que seguramente hemos reflejado en un recital. ¿Quién no? Esto, ¿no? Y por distintos motivos, por decisión propia a veces, y porque, bueno, no entendí que estudiar te podía cambiar la calidad de vida. Elegíamos achar, cercar el cerco, andar por los montes, criar cabritas, como dice, ¿no? Y bueno, después con el tiempo, esto les cuento porque es algo que por lo menos hace más grandecito y se da cuenta de un montón de cosas, ¿no? Se da cuenta de que no ha estudiado, de que, bueno, no eligió quedarse en el monte y bueno, la vida te hace así, ¿no? Yo, en mi caso, hice mi séptimo, ¿no? Y otras veces caminando, sin medias, sin guantes, porque no se usaban esas cosas. Alpargatita, y a caminar por el Rocío, ¿no? 7 kilómetros todos los días, o si no en el burro. Y así hicimos el séptimo grado y nos vinimos a Buenos Aires a los 18 años. Y bueno, después el tiempo que estudie, ¿no? Pero llegó un momento que necesitaba hacer la secundaria, si no, no podía seguir haciendo lo que... Y a los 29 años ingresé a la secundaria, de grande. Y nunca es tarde, eso me abrió muchas puertas, pude tener en mi trabajo un montón de si tal vez si no hubieras hecho eso, no hubiera tenido la posibilidad de decorar, ¿no? Y por suerte, esas cosas se dieron, estar bien en mi trabajo, y me fui del último trabajo, después de 38 años, más 6 en una fábrica de plástico y más 1 en el frigorífico Calchaquí, que está por acá por el cruce de Valle. Fue el santiagueño, haciendo algún seminario en la Universidad de Lomas, y así uno se va preparando cuando tiene la decisión. Tarde, ¿eh? Nunca es tarde. Ricky Banuera y Maina Purinki, hola, Verdes, pasame un tema. ¿Y qué quieres, po? ¿Ah?
A ver, ¿qué tema de Chango? Alguno por acá, una samba, que no. Ahí está, bueno, estábamos escuchando a Rubén Castaño. Mirá, hay un chango, Raúl Ibarra, que se llama Raúl Ibarra, creo que es de Fría. Vamos, escuchá. Vas tejiéndome el destino que el creador me marcó. Y entre sones de guitarra, tan bella y airosa, te veo pasar. Y entre sones de guitarra, te veo pasar. Gira, gira, bailarín, mi corazón, pues a la vuelta te espero, lleno de zarandeo me llevas vos. A la vuelta te espero, lleno un zarandeo. Aferrarme a la vida, sueños existen en vos. Sigue bailando esta samba en la otra vuelta, tal vez yo. Soneando mi guitarra, voy a cantar y que mis cotes lleven por largos senderos para no te lleven por largos senderos para no regresar. Danza, danza bailarina, dueña de mi corazón, y en el vuelo de tu enagua enredaste mi vida, la llevas con vos. Y en el vuelo de tu enagua enredaste mi vida, la llevas con vos. Te vas llevando mis sueños. Ay, qué dolor, vida, aferrarme a la vida, sueños y esperanzas existen en vos. Sigue bailando esta samba, en la otra vuelta, tal vez no esté yo. Raúl Ibarra se llama, chango este. Por la culpa de unos amores, Ricky, escuchá. A ver. Ah, se resiste. Vientos que llevan lamentos de hombre, rompe el silencio, el grito del pobre. Me parece que estaba saliendo bajo, que no. Llantos de madres, promesas inciertas, le mienten al pueblo, cosechan tristeza.
triste del niño en la mesa, vaciada espera, corazón de miseria, de chapa, hornos de barro, así es la vida, de pobre en mi pago. Lucha mi pueblo contra la avaricia de aquellos que tienen poder y codicia. Levanta, hermano, y sigue luchando. En el horizonte de tu alma sombría se ven los azotes de una mala vida, techos de chapa, hornos de barro, así es la vida del pobre en mi pago. Muy bien, es la voz de Raúl Ibarra. Una más, che, porque me parece que la primera estaba... A ver... Traguito de vino que estoy tomando, maldigo pena de pobre, por un ratito me va dejando. Maldigo pena de pobre, por un ratito me va dejando. Me curvo a la escalera que va para el cielo, que va para el cielo. Por cada escalón que trepo, por un ratito ya soy de pelo. Por cada escalón que trepo, por un ratito ya soy de pelo. Qué lindo que es mi pueblo, simplemente tomo un vino de contento, no de remedio. Que no haga falta escalera para escaparle al desvelo. Apure su trago, amigo, solo en el vino no hay soledad. Contento que estoy con todo, hasta la vida es más linda. Por un ratito mi compañía, hasta la vida es más linda. Por un ratito mi compañera. Se me ha caído ya el alero del viejo rancho, por culpa del vino, amigo. Por un ratito tengo un palacio. Por culpa del vino, amigo, por un ratito tengo un palacio. Qué lindo que es mi pueblo, simplemente tomo un vino de contento, no de remedio. Que no haga falta escalera para escaparle al desvelo. Apure su trago, amigo, solo en el vino no hay soledad.
Si un día la vida me da la revancha y pueda encontrarte en un callejón, jugándome el resto, te haría pata ancha por darme ventaja en la cancha. Perdí hasta el latido de mi corazón. Si llego a ganarte, sabes lo que haría: gastarte la boca con besos de amor, y a cada ratito no menos 100 días, y de palo a pique un cerco te haría, para que más nunca me digas adiós. Chiquisito, un cagato, criollito soy. Yo siempre bailo con las cipitas y contento hoy, cancuan chachuritas, más bien picaronas, y siempre niancu, una y que aunque sea en broma, ellas son morochitas, culpables el sol, se hacen más humitas, así triqueñitas, de simpas bien largas, como siempre risueñitas, campesinas churitas, tucuyas y son. Mañanita al corral, a la oveja, al burrito, comenzó a ensillar, Curincu Sachasta, con su macadita, canta y ampustayan como hace todita, guarmicita del campo, que sufridas son, yo no las comparo a mis paisanitas, con las de otros pagos, las nuecillitas, chaira y copusacuni en mi corazón. ¿Qué tal, no? A ver. Vamos a buscar algo, che. Ah, a ver este. Santiago manda Josis pa tu cuñata wakarani Imak chumaya charani mata chukanis kaikis Sokoi kakanan chasi chichapun chapuyarani Aspamunas kaisaques parrachunas erani chaita Pachasuma causas kaitan chacusikus cantas pa Kunan kalaya duangas pakawankis krepinina Anchakarunias kawatas manateran kunya y capas Anchuchiyu y tapas con casuna y tamunas pa Y Santiago anchamunas kay quebrachales diquitapas Kaya manawanyuta y kay pishapanyuyas paka Nipis paisanunita kachuranas paka gloria pi Huacay chiyuyas no capica doble cantas kay kaka
rinchu sananta. Julio Argentino Jerez, ham chaynata mañana. Chayreiko homenaje añoranzaykit cantayku. Yaykuyki. Ahora yaki kuskaypi pensak ni churakokani. Konkaita kaima mi kawaki paisanos neika. Rancho mama Churacoca ruita representa mis campesinos. Pero yo ya ni pasaita ranchuna será ni chay. Ves Camposanto peca maduda noca. Ni quis paisanos ni taca manara que pochayaptin. Chocati chacapapapi pero nacerá ni chay. Bueno, ahí estamos escuchando, ¿no? Esta chacarera. ¡Añoranza! Para saborear. Para. Añoranza, che, ¿eh? En quichua, alero quichua santiagueño. Qué lindo, ¿no? No sé, yo le entiendo así medio salteado, pero no. Es la letra de añoranza en quichua. ¡Añoranza! Para saborear las verdaderas empanadas de Santiago del Estero, tenemos la solución en Berazategui, venta de empanadas santiagueñas. ¡Adentro! Cuando salí de Santiago todo el camino lloré. Empanadas de carne al horno y fritas. También puede pedir los esquitos tamales. Elaboramos nuestras empanadas para cumpleaños y todo tipo de eventos. Puede comunicarse al 113 302 2268 o al 112 67 6659. Recibe también mercado para su tranquilidad de una exquisita elaboración y poder comer empanadas bien calentitas. Trabajamos únicamente por pedido. Recuerde, en Berazategui, venta de las auténticas bien santiagueñas. Llámenos, estamos a su disposición. Auténticas empanadas bien santiagueñas. Señores, viva Santiago. El agradecimiento total es para todos. Arbolito de mi pago, con cara de niño pobre, viejo vegetal, cimbreando nidos y flores. Haciendo hamacas tus ramas, pasen jugando, a donde van las fiestas cantando. La tañaña se está viendo que el más no se iba lavando cuando metió